Welcome students. Today we discuss the topic is Adam Smith's theory of absolute cost advantage. Okay. Adam Smith's theory of absolute cost advantage. Cost advantage. So, the Adam Smith argued that all nations can be benefited when there is a free trade and specialization in terms of their absolute cost advantage. Okay, Amma? So, Adam Smith தான் என்ன செஞ்சிருக்காங்க argue பண்ணிருக்காங்க. So, the theory பாருங்க. According to Adam Smith, the basis of international trade. ஓகே யாரு பண்ணிருக்கா ஆடம் ஸ்மித் சோ அது நேம்லயே நம்மளுக்கு இருக்கு ஆடம் ஸ்மித் அப்படின்னு சொல்லிட்டு சோ the basis of international trade okay was absolute cost advantage okay amma so the trade between two countries would be mutually beneficial when one country produces the commodity at an absolute cost advantage. Okay, cost advantage. Then other country within the other country, two countries irukkaliyama, so other country which is turn the producers. Okay, turn producers. So another commodity, it is the absolute cost advantage. இதுவும் absolute cost advantages தான். So over the first country, that's all. Okay, so இதோட assumptions பாருங்கம்மா. So assumptions. First one, there are two countries and two commodities. So two countries, two commodities இருக்கு. So two countries and two commodities. Okay, so அப்ப 2 into 2 model அப்படின்னு சொல்லலாம். That's all. Then second one is labor is the only factor of production. Labor is the only factor of production. Then third one is labor units are homogeneous. Okay, labor units are homogeneous. Labor units are homogeneous. Okay. Then next, fourth one is the cost or price of commodity is measured the amount of labor required to produce it. Okay, cost of price commodity measured by the amount of labor required to produce it. Then fifth one, there is no transport cost. Okay, Amma? There is no transport cost. That's all. There are 5 assumptions. Then பாருங்க இதுல ஒரு சின்ன ஒரு பாக்ஸ் கொடுத்திருக்காங்க பாரு absolute cost advantage க்கு ஒரு டேபிள் மா ஃபர்ஸ்ட் வந்து absolute cost advantage. Okay, so first country, then India, then China. So இங்க வந்து நம்மளுக்கு வந்து wheat வந்து 20 இந்தியானா 8 China. Okay, then பாத்தீங்கன்னா cloth. So cloth 6 வந்து இந்தியா 14 வந்து நம்மளுக்கு சைனாவா இருந்திருக்கு. So இதுக்கு ஒரு டேபிள் கொடுத்திருக்காங்க. ஃபர்ஸ்ட் பாருங்க.
So x axis, y axis நம்மளுக்கு 0 இருக்கு. So இங்க வந்து நம்மளுக்கு என்ன இருக்கு? இது cloth, then இது wheat னு வெச்சுக்கலாம். ஓகே ஆமா? So இங்க 6, then 14. இங்க நம்மளுக்கு 20, sorry, இங்க first 8, next 20 அப்படின்னு வச்சிட்டோம் அப்படின்னு வச்சுக்கோங்களேன். இப்போ நம்மளுக்கு 20 ல இருந்து 6 வீட்டு தான் 26 இந்தியாக்குள்ள 6. ஓகே, தென் பாத்தீங்க அப்படின்னா உனக்கு 8 ல இருந்து 14க்கு வரணும். ஓகேமா? சோ 8 to 14. ஓகே, தட்ஸ் ஆல். சோ இது வந்து நமக்கு என்னதான் வரும்? சைனா, இது இந்தியா அப்படின்னு நம்ம கன்சிடர் பண்ணலாம். சோ இது வந்து நமக்கு இந்தியா, இது சைனா. That's all. Okay, so the clear that India has an absolute advantage in the production of wheat over China, and the China has an absolute advantage in the production of cloth over India. So therefore, the India should specialize the production of wheat and import cloth from China. So China specializes in the production of cloth and import wheat from India. So this kind of trade would be mutually beneficial to both India and China. Okay, Amma? That's all. Then next one is Ricardo's theory of comparative cost advantage. Of comparative cost advantage. So the David Ricardo, the British economics in the principles of political economy and taxation. Okay, so இது யாருக்கும் அவர் வந்து எக்கனாமிக்ஸ் இருந்திருக்காமா? Principles of political economy and taxation. So published in 1817. Published in 1817. So formulated the systematic theory called comparative cost theory. Okay. So later it was refined by J.S. Mill, then Marshall, then Taussig and others. இன்னும் நிறைய பேர் சேர்ந்து இத பண்ணிருக்காங்க. ஓகேங்களா? ரீஃபைன் பண்ணிருக்காங்க. So Ricardo demonstrates that the basis of trade, okay, is a comparative cost differences. ஓகேமா? comparative cost differences. In other words, trade can take place even the absolute cost differences in absence, but there is a comparative cost differences. So according to Ricardo, the country can gain from trade when it produces at relatively lower cost. Produces at relatively lower cost. Okay, so even when the country enjoys the absolute advantage in both goods, the country would specialize in the production and export of those goods which are relatively more advantageous. Even when a country has absolute disadvantage in production of both goods, the country would specialize in production and export of commodity in which is related to the less disadvantageous. That's all. Okay. The next one is assumptions.
So assumptions. First assumption is there are only two nations and two commodities. Two nations and two commodities. So இதுவும் நம்மளுக்கு true into true model. Okay. Then labor is the only element of cost production. Labor தான் இல்ல முக்கியம். Labor is the only element cost of production. Then third one is all labors are equal efficiency. So equal efficiency. Then next one, labor is perfectly mobile within the country but perfectly immobile between countries. Perfectly mobile, then perfectly immobile between countries. Okay, that's all. Then next one பாத்தீங்க அப்படின்னா production is subject to the law of constant returns. Law of constant returns. Foreign trade is free from all barriers. Foreign trade is free from all barriers. Okay, that's all. So next one is no change in technology. Changes irukadu. No change in technology. Next one is no transport cost. No transport cost. Then next one, perfect competition. Next one is a perfect competition. Then next one, full employment. Then 11th one is a no government intervention. That's all. So assumptions, வந்து நமக்கு 12 assumptions ma. First, there are only two nations and two commodities. Then second one is labor is the only element of cost of production. Third one, all labors are of equal efficiency. Fourth one is labor is perfectly mobile, perfectly within the country, but perfectly immobile between the countries. Okay. Then fifth one is production is subject to the law of constant returns. Then sixth one, foreign trade is free from all barriers. Seventh one, no change in technology. Eighth one, no transport cost. Then ninth one, perfect competition. Then 10th one, full employment. Then 11th one, no government intervention. Okay, so there are 11 assumptions of the Ricardo theory ma. So next இதுல வந்து ஒரு diagram பார்க்கலாம். Then ஒரு table ஒன்று கொடுத்திருக்காங்க பாரு, comparative cost advantages. Advantage. Okay, first country, then cloth, then wheat, then domestic, exchange ratios. So first country la பாத்தீங்க அப்படின்னா அமெரிக்கா, then India. So cloth 100, இங்க 90. So wheat 120, இங்க 80 வச்சுக்கிறோம்.
So அப்போ 1 beat is equal to 1.2 cloth தான் நம்ம கன்சிடர் பண்ணுவோம். So அப்போ 1 beat இங்க வந்து எப்படி கன்சிடர் பண்ணுவாங்க? 0.88 cloth ரேஷியோவா கன்சிடர் பண்றோம். சரியா? ஓகே. சோ இப்போ ஒரு டேபிள் பார்த்தாச்சு. இப்போ டயகிராம் பாருங்க. இங்க வந்து கீழ வந்து என்னது cloth. ஓகேங்களா? கீழ என்ன இருக்கும்? cloth. இங்க யூனிட்ஸ் ஆஃப் wheat. இப்போ 90 ல இருந்து இந்தியா தான பண்றோம். 90 ல இருந்து 80. ஓகேமா? That's all. Then next பாத்தீங்க அப்படின்னா 120 ல இருந்து 100 போகும். 120 100. 100. That's all. So இங்க வந்து நம்மளுக்கு அமெரிக்கா இது. இங்க நம்மளுக்கு இந்தியா. The red color வந்து இந்தியா, இது நம்மளுக்கு அமெரிக்காவா கன்சிடர் பண்ணோம். That's all. So it is evident from the example that India has an absolute advantage in production of both cloth and wheat அப்படின்னு சொல்றாங்க. Okay. So however the India should concentrate the production of wheat in which they enjoys the comparative cost advantages. So 80 by 120 less than 90 by 100. Okay. So for America, comparative cost disadvantage is lesser in cloth production. Hence, America will specialize in the production of cloth and export it to India in exchange for wheat. So the ratio between 0.88 units and 1.2 units of cloth against 1 unit of wheat represents gain for both the nations. By trade, India can get 1 unit of cloth and 1 unit of wheat by using its 160 labor. Then in the absence of trade for getting this benefit, India will have to use 170 units of labor. So America also gains from this trade. With the trade, America can get 1 unit of cloth and 1 unit labor. So otherwise, the America will have to use 220 units of labor for getting 1 unit of cloth and 1 unit of wheat. Okay. Next one, criticisms. So என்னென்ன criticisms இருக்கு அப்படின்னு பார்க்கலாம். Okay. Criticisms. So the labor cost is a small portion of the total cost. Okay, amma? So labor cost is a small portion of the total cost. Hence the theory based on labor cost is unrealistic. Okay, then the laborers in different countries are not equal in efficiency. So different countries are not equal in efficiency. Okay, that's all. So next class we will see the modern theory of international trade. If Adam Smith oda theory paathirukom illaya, next theory vandu நம்ம என்ன modern theory பார்க்கலாம். Okay, thank you students, thank you so much. We will see next class.